Ini saya mau membagikan video cara meracik obat alami untuk obat batuk atau obat sakit tenggorokan atau untuk obat panas dalam. Pertama-tama siapkan daun jarak yang seperti ini ya. Buang tangkainya menjadi seperti ini. Biasanya saya menggunakan daun ini sebanyak 7 lembar. Sediakan wadah seperti ini, kurang lebih ukurannya antara 1 liter atau tidak cukup juga 1 liter. Kemudian masukkan daunnya ke dalam wadahnya ya, seperti itu. Kemudian masukkan daun sirkaya. Karena daun sirkayanya kecil-kecil, saya masukkan daun sirkayanya agak banyak misalkan 11 lembar. Kalau daunnya agak besar-besar biasanya 7 lembar. Nah, kemudian buat daunnya menjadi seperti ini, remas-remas seperti ini ya, diremas-remas seperti ini. Sudah diremas-remas sampai kira-kira berapa detik lah kita. Oke, kemudian habis itu tambahkan air. Setelah terendam seperti ini, bisa diminum 10 menit kemudian, atau setelah sari-sarinya ini terasa di air rendamannya. Biasanya kalau saya sedang batuk, saya gunakan ini. Biasanya kalau saya menggunakan obat-obat misalnya seperti OBH itu kadang sampai berminggu-minggu batukku tidak sembuh. Tapi kalau saya gunakan air rendaman ini biasanya cuman paling lama itu 3 hari atau paling cepat 2 hari. Kalau saya sakit tenggorokan, begitu terasa tenggorokan saya sakit, saya langsung minumkan rendaman air ini. Paling lama itu 2 jam, tenggorokan saya sudah berasa lega. Terima kasih, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.